Ya, pemirsa, nyoe keuh halaman meunasah Cot Pukat. Beda deungon uroe-uroe laén. Deungon uroe laén mungkin aktivitas laén, tetapi nibak uroe nyoe neukalon keunoe suasana di lapangan nyang na di samping meunasah Cot Pukat nyoe teungoh sama-sama buka hidang. Di sinoe na warga undangan sekitar gampông dalam Kecamatan Blang Bintang dan juga masyarakat, tokoh masyarakat, serta na dari DPRA dan DPRK. Jadi pemirsa, kenikmatan nibak seupôt uroe nyoe bukanlah teumpat duek nyang istimewa, tetapi asoe-asoe hidang di dalam nyoe nyang geunikmati nyang cukup nikmat pajoh bu bersama dalam rangka yaitu Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pemirsa bandum, neukalon suasana nyang lapangan nyang ka geuatô deungon siôn tika nyoe, ya seolah-olah jih uroe nyoe kenikmatan jih deungon wajah tersenyum, kebersamaan, keakraban. Nyoe keuh watée-watée teungoh lagée nyoe. Memang pemirsa lagée tapeugah bahwa khauri, ubena khauri memang tampil beda deungon khauri-khauri laén. Nyoe khauri mulod. Selain daripada lheueh tapajoh, jeuet tacok tapuwoe lom. Dan undangan hana meutujéh pih harôh geuundang. Adak hana geuundang pih meunyoe bak khanduri nyoe jeuet tajak tinggai tapajoh mantong, taduek mantong bersama. Pemirsa, mungkin ka lheueh neuteupeue keunoe bahwa dari perjalanan kamoe meunoe khusus undangan keunoe dari lôn tuan geuundang langsung keunoe lé Abang Fauzan dari anggota DPRK Kabupaten Aceh Besar. Jadi pemirsa, sudah banyak dapat lagi. Bang Fauzan, nyoe nampak jih ramé jih, menurut Bang Fauzan, nyoe mungkin padum boh gampông na geuundang? Teknis undang biasa permukim. Oh, permukim. Karena kamoe meuduek bak perbatasan kecamatan, ya. Selain mukim droe tujoh boh gampông, na lhée boh gampông tu Kuta Baru ngon Ingin Jaya. Oh. Lagée Lam Baét. Ya, ya, ya. Nyan na Kuta dan gampông. Tapi jumlah ngon gampông bak teumpat khanduri leubeh kurang na 12 boh gampông. Oh, meunan. Jadi, selain daripada masyarakat-masyarakat, soe-soe nyang hadir uroe nyoe nyang nikmati khauri mulod bak teumpat nyoe? Meunyoe tapeugah soe selain masyarakat, masyarakat mandum. Masyarakat mandum. Cuman na juga masyarakat, masyarakat dayah. Ya. Awak dayah, dayah Tungki dan dayah sekitar nyoe, na keubah tokoh-tokoh hidang tokoh. Ya. Dan juga tokoh-tokoh mukim. Ya. Tokoh-tokoh sekitar juga kami undang. Ya. Dari pemerintahan dan dari DPR, soe-soe? Dari pemerintahan memang hana lazim, ya, mulod gampông lagée nyoe, biasa jih meunyoe mulod kecamatan dan mulod bak tempat-tempat khusus atau mukim nyoe biasa geuundang tokoh-tokoh dari DPR dan tokoh kabupaten. Ya. Tapi meunyoe gampông-gampông lagée nyoe hana biasa. Ya. Kadang-kadang na cit biasa malam nyang na dakwah. Oh. Nah, kebetulan acara mulod kali nyoe kami na keuuzuran untuk dakwah. Ya. Karena watée nyan duek-duek, duek-duek, hana cocok dengan jadual ureuëng pidato sehingga hana peugah ceramah watée mulod. Mungkin akan geuadakan dakwah di kemudian sibuleuen ukeue. Nah, sabab preh ureuëng dakwah, jadual hana. Oh, benar. Cuma droe dari DPR kan ada undang mungkin-mungkin, Oh, ya? Meunyoe rakan-rakan sahabat, ya, karib dari DPR, dan juga ureuëng partai yang sempat lôn bernaung. Ya. Nyoe adalah pengurus DPW Partai Daerah Aceh, Aceh Besar. Dan juga na hadir Ketua Komisi A, ya, Pak Muslim M. Asyik, oh, dan juga Ketua Daerah yang mulia Abi Muhib, ya, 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 Ibu Sabri juga dari anggota Parlemen DPRA Aceh. Oh, berarti lengkap uroe nyoe, lengkap uroe nyoe, pemirsa. Oh, jadi uroe nyoe, uroe nyoe nyang jak nyoe, nyoe undangan meuduk. Meubeleh meunyoe bak mulod nyoe, meuseu ureuëng hana geuundang, geujak mantong ka pajoh, cit keunan. Mulod terbuka. Oh, terbuka. Cuma lazim geutanyoe ureuëng meuadab dan, ya, meuadat, meunyoe hana taundang kan agak malée ureuëng jak. Ya. Tapi biasa jih soe na lewat ka meumeuheuet. Oh, tahun, ya. Kon hanya tinoe mantong ngon galak. Sekitar nyoe, nyoe na khanduri binéh jalan lagée nyoe. Ya. Ketika ureuëng lewat, datang hai peuleueh, terutama untuk khanduri. Sebab khanduri nyoe memang untuk ureuëng, untuk uroe. Ya. Dan adat bak kamoe tinoe nyang ka geuba keunoe meunasah hana puwoe lé rumoh. Bahkan seudia plastik, leubeh silakan puwoe khanduri. Oh, ya, ni pemirsa dumna lé geumat. Buka, nyoe di meunasah jih biasa jih kuah-kuah beulangong lagée uroe nyoe ka lheueh geusiapkan. Di tanyoe na padum-padum macam hari-hari besar Islam, umpama jih lagèe buleuen puasa, buleuen-buleuen laén. Selain daripada buleuen Maulud nyoe, peue-peue mantong nyang na pajoh bu bersama lagèe nyoe? Nah. Nyoe jinoe le that. Nyang pertama nyoe lagèe takalon adalah khanduri Maulud. Nyan na khanduri blang. Nyang khanduri adat. Khanduri blang geucok beureukat. Tameudoa sama-sama, geudoa, "Ya Allah, ya Tuhanku, adak jeuet peue nyang kamoe usahakan, yaitu padé, beujroh dan beutrok takue." Ya. Nyan biasa jih geupeuduek di bak binéh gampông, ya, na saboh cot. Padahai khanduri laén na khanduri, kamoe na khanduri meunyoe keu inoe khanduri apam, khanduri bak Muharram. Nah, awai na cit khanduri bak Isra Mi'raj. Oh. Nah, mana meunyoe puasa bak mandum ka umum. Ya. Biasa jih umum adalah khanduri besar Islam, ya, Maulid dan puasa. Oh. Tapi na lah lungki-lungki nyan na cara-cara laén lagèe teusebut bunoe. Jadi le macam khanduri nyoe. Berarti inoe karena droe gampông nyoe duek, memang na setiap hari-hari besar Islam nyan dipeugah acara sabe beuna. Ya, ya. Termasuk adat lagèe bunoe khanduri blang. Ya, ya, ya. Sabe. Oh. Insya Allah sabe. Ya, nyang keubeureukatannya jih rupanya bak khanduri. Ya, nyang peugah haba ngon lôn nyoe khanduri Bang Fauzan, yaitu dari DPRK Kabupaten Aceh Besar. Jadi Bang Fauzan nyoe lewat kadang-kadang. Okey, nyoe lé. Sama-sama. Ha, jadi jak pemirsa na jak. Kau nyampe 20 bu. Dia gaji punya kubu untuk dia betul pura ke satu. Leubeh sekalian, lata usah ulée buka, keuheundak Allah han tufan. Keuheundak Allah han tufan. Apui paris nyang diseumbah, habéh punah bandum padang. Raja Sahut nyang meugah, tanoh bukah nanggroe karam. Bèk pré-pré, bèk pré-pré, meuseulaweuet keu junjungan. Meuseulaweuet sabe-sabe, bandum saré inong agam. Buleuen Maulud sambot Nabi, putra-putri adék abang. Peugöt lidah ngon khanduri, tairingi ngon hiburan. Ya Nabi, ya Nabi, ya Nabi, ya marhaba, ya Habibi, ya Habibi, ya Habibi, ya junjungan. Rumoh lahé Nabiullah, cahya indah ka trang banda. Cahya indah ka trang banda. Sapeue lagèe kunèng mirah, cahya leumah nanggroe Syam. Cahya leumah nanggroe Syam. Lam pesta nanggroe Meukah dan meriah geumeurlapang. Cahya Nabi Rasul Allah, nur bak Allah keujadian. Bèk pré-pré, bèk pré-pré, meuseulaweuet keu junjungan. Meuseulaweuet sabe-sabe, bandum saré inong agam. Di leumo pemirsa, berkorbanlah untuk peureukeuen untuk tameukhanduri, tapeurayeuk junjungan geutanyoe, ya. Ya, luar biasa. Jadi, bubena nyoe lapangan nyoe nampak jih luwah that. Peue biasa geupeugöt teumpat inoe hari-hari? Hai, aneuk main futsal. Oh, ya, pemirsa, nyoe teumpat olahraga, teumpat nyang watèe-watèe seupôt, watèe malam untuk peuteubiet reuôh na rupanya inoe. Jadi, pemirsa, gampông nyoe, gampông Cot Buklat. Cot Buklat. Meunyoe tatamong dari inoe Banda Aceh, padum kilo na kira? Leubeh kureueng 15 kilo. 15 kilo, pemirsa. Meunyoe tajak rot Blang Bintang, beujeuet tatamong, meunyoe tajak rot Lam Karing. Lam Batiek, Lam Batiek beujeuet. Lam Karing. Jadi gampông nyoe, pemirsa, meunan tatamong geutanyoe bak kayèe, serba bak kayèe mantong na inoe. Suasana jih leupie, troh bak meuria na, troh blang na, troh bukét-bukét na. Suasana mantong leupie, tapi nampak jih watèe tabeudôh éh beungoh mantong musoh jikem inoe. Ya, meunyoe gampông mantong musoh jikem, nyan berarti gampông nyang leupie dan makmur jih. Ya, makmur bidang pertanian, makmur bidang perkebunan. Bubena inoe ureueng umum jih peue inoe pertanian? Macam-macam. Macam, na pegawai negeri, na pertanian, na meukat. Oh, ma, lengkap rupanya gampông nyoe, pemirsa. Lengkap gampông nyoe, na pegawai negeri, na pertanian. Nyang le inoe kan ureueng meukat-meukat kupi dan meukat menu makanan keu paya tie kaméng. Oh, ma troh bak eungkôt paya meukat nyoe. Ya, kon lagèe gampông kon ramé-ramé nyang le meukat sangak, meukat lalu. Ka jeuet pemirsa, jinoe takalon ju suasana nyang teungoh berjalan seolah-olah jih mungkin ka selesai geuseumayang. Nyoe teungoh bungkôh-bungkôh geupuwoe mantong rumoh. Ya, akai Bang Rusli. Bismillah, lôn mula ayat, lôn peubuka, lôn peubeureukat nibak ulama. Amanah Abu geuyue peuingat beuthat mantong cut.